of the One Collision Course Virtual Media Day. We are now joined by Rodlek P.K, Saenchai Muaythaigym, who will be going up against Nangho for the One Super Series Bantamweight World Championship. Morning, Rodlek. How you doing? How has fight week been going for you? ก็สวัสดีครับรถเหล็กพี่กวางนะเขาถามว่าการเตรียมตัวแล้วก็การเตรียมตัวของไฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมต้องแนะนำตัวไหมครับไม่ต้องก็ได้ครับเริ่มเลยครับก็การเก็บตัวไฟนี้ก็เต็มร้อยครับพร้อมที่จะต่อสู้กับพี่โอแน่นอนครับ Well, I'm fine for now. I am ready for this match. I did a very well, prepare 100% for this fight. This has been an incredible year for you, almost a Cinderella story, facing off in the Bantamweight Grand Prix against Samapres, losing that one, and having another opportunity to face Kulabdam, and now you finally get to face Nangho. How do you feel right now? ก็พูดถึงไฟ2ไฟที่ผ่านมาเนาะก็ครั้งแรกก็ที่เจอกับเสมาเพชรแต่ว่าด้วยความที่เขาบาดเจ็บนะครับแล้วก็เลยได้ทางรถเหล็กมาแทนแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกครั้งนึงเนี่ยได้แข่งกับกุหลาบดำแล้วรู้สึกแล้วก็ชนะกุหลาบดำมาด้วยตอนนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาแข่งกับในไฟแชมเปี้ยนแบนตัมเวทก็รู้สึกดีใจครับก็ตอนแรกคิดได้แบบอาจจะดวงไม่ถึงนะครับที่แบบจะได้มาชิงแชมป์กับพีโอนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะความตั้งใจเพราะดวงด้วยครับก็เลยทำให้สามารถมาต่อยกับพีโอได้ครับรวมถึงไฟที่ชนะกุหลาบดำมันก็ดีใจครับแล้วก็ได้มาต่อยกับพีโอนี่เป็นอะไรที่สูงสุดแล้วครับ Well, I am glad and I'm very excited because this is one of the best time in my life. I didn't expect that I can come this far, especially the fight that I win over Gulab Dam because like I put all of my performance, all of my effort on that fight that I didn't mean and I didn't think that I could win over him. And then currently I am sitting here and I'm ready to fight with Nangho. It's incredible. Speaking about that, you've been very active this year, whereas Nangho has not competed yet this year. Do you feel like that's going to be a big factor coming into this fight? ก็ปีนี้อย่างที่ทราบกันแล้วว่าทางรถเหล็กเนี่ยค่อนข้างจะแข่งมาหลายไฟท์และในขณะที่น้องโอเนี่ยหยุดยาวเลยมาเกือบปีแล้วก็เพิ่งมาแข่งอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์นี้คิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของเราหรือเปล่ามันก็มีส่วนครับเพราะการเคลื่อนไหวร่างกายผมอาจจะดีกว่าครับรวมถึงอายุสภาพร่างกายน่าจะดีกว่าอยู่แล้วครับอาจจะเป็นจุดได้เปรียบตรงนี้ครับ Well, I think it might be a bit of advantage of mine for this coming fight because, like as you say, Nangho didn't compete for a very long time in this year since his last bout, while I just compete few times in the few months ago, and also because of the ages as well. Nangho is quite a little bit older than me while I'm still active, so it's quite a little bit benefit and advantage on this coming fight for me. Now let's go into that. Nangho is a little bit older than Rodlek, but it seems like Nangho has only gotten better with age. Do you feel like you put that to use when you go into the ring this Friday? ก็คือเขาบอกว่าน้องโอเนี่ยแก่กว่าก็จริงแต่ว่าแก่กว่าก็เก่าประสบการณ์กว่ารถเหล็กคิดว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยมันใช่ไหมแล้วมันมีความเห็นยังไงบ้างในเรื่องนี้ถามว่าแก่กว่านะประสบการณ์เยอะกว่ามันก็มีส่วนครับแต่ถามว่าระบบการหายใจระบบสภาพร่างกายที่แบบเราเคลื่อนไหวมามากกว่าตั้งแต่ปีนี้นะครับตั้งแต่เพราะว่าพี่โอแกยังไม่ได้ต่อยซึ่งผมคิดว่าตัวเนี้ยอาจจะเป็นจุดได้เปรียบของเราอยู่แล้วครับWell, I think might be yes that he is older than me and then has more experience than me and that's but what I said earlier. I think because of this year, I keep active for the whole year because I have the several fights, and then my physical movement should be better than him in this fight. This question here is from Fight Game Asia. Is there anything you see that you can take advantage of? Does Nangho have any weaknesses?
อืมก็คิดว่าเรามีข้อได้เปรียบน้องโอยังไงบ้างสำหรับไฟล์นี้ก็ได้เปรียบเราถึง อาจจะเป็นเพราะ1สภาพร่างกายนะครับ2คือเราได้เคลื่อนไหวเยอะกว่าแกนะครับเข้าใจว่าสภาพความเก๋าความการผ่านมวยพี่โออาจจะดีกว่าแต่ตอนนี้คือเพราะ1ก็คือ1ปีมาแล้วใช่ไหมครับที่พี่โอไม่ได้ต่อยซึ่งผมคิดว่าจุดตรงนี้ที่จะทำให้ผมได้เปรียบเพราะคือเราเคลื่อนไหวมาเยอะกว่าแกครับมันอาจจะได้เปรียบตรงนี้อยู่แล้วWell, I think we actually we both like great on striking, but however, I think my physical movement still better than him because he's just training in his fight camp while I am keep practicing and like active during my fight camp over a year, and then I got a chance to be in the ring few times. Asian Persuasion MMA with this question. You seem to have had a resurgence in one championship. What do you put that down to? So one more time, please. You seem to have had a resurgence in one. What do you put that down to? ก็ตอนนี้เนี่ยแบบคือมองตัวเองไปยังไงบ้างในวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยครับมองตัวเองเป็นยังไงบ้างนะครับไฟนี้ก็คือสำหรับไฟนี้ก็คือตั้งใจครับตั้งใจเพื่อที่จะมาเอาแชมป์กับประเทศไทยครับสำหรับไฟนี้ครับแล้วก็ทุกไฟมันต้องให้ดีกว่านี้ไปเรื่อยๆครับWhat is my aim? One thing is like I'll put all of my performance, put all of my best in this fight, and then I think I will take that belt back in Thailand. Nangho has been perfect in one Super Series and one championship. There's a lot of tape on him, a lot of footage of his fights. What does Rodlek see that he can take advantage of and bring into this fight and come out with the victory? คิดว่าจะเอาชนะน้องโอได้ยังไงบ้างในไฟล์นี้ก็จะเป็นเพราะคือชวนแกออกอาวุธไปเรื่อยๆครับตามสภาพเพราะเราสามารถคือ1เราเคลื่อนไหวเยอะกว่าแกอยู่แล้วถูกไหมล่ะครับแล้วหัวใจเราน่าจะดีกว่าแกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือเราต้องชวนแกออกอาวุธไปเรื่อยๆครับWell, in this fight, I think both of us can strike each other heavily with our powerful weapons. Nong Ok also got it all because he is an experienced and then he is a legend athlete. So the climax will be about who can utilize our experience better to get an advantage. So, but I will try to be the best in this fight. Now, you say that he's a legend. What do you think makes him a legend in the sport? น้องโอเนี่ยคืออย่างที่ทราบกันอยู่ว่าเขาเป็นตำนานแล้วก็รถเหล็กคิดว่าอะไรทำให้น้องโอเนี่ยเป็นตำนานของนักมวยตำนานก็เปรียบเทียบตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่อยู่ประเทศไทยแล้วครับแกคือระดับยอดมวยคนหนึ่งครับที่แบบถ้าเปรียบเทียบระดับตอนนั้นผมกับแกคือถ้าเปรียบเทียบคือในไทยคือไม่สามารถต่อยกันได้นะครับก็เปรียบเทียบว่าถ้าเป็นวันที่มาชิปเนี่ยครับครั้งแรกที่สามารถต่อยกันได้นะครับระดับแกตำนานคือเก่งครับเร็วฝีมือชกยากฉุกจิกอันนี้ผมยอมรับครับแต่ในวันที่มาชิปเนี่ยครับซึ่งมันสามารถมาเจอกันได้ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบแพ้ชนะมันอะไรมันเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับสำหรับผมกับแกแพ้ชนะได้กันทั้งคู่ครับ Well, Nong O actually back to the past. Nong O famous very long time in Thailand because he got it all. He is very well-rounded athlete and then unpredictable athlete. And then he's on top of the Muay Thai career. No one can beat him in Thailand, but talk about when he come to one championship, I think anything can happen because move from Thailand to the world stage. So he will fit more international athletes. So it's quite something different. And then next, he's going to compete with me. So I think anything can happen. We don't talk about the past. What would it mean for you to defeat Nangho and pick up that one bantamweight Super Series Muay Thai World Title? ถ้าวันศุกร์นี้ได้เป็นผู้ชนะถือเข็มขัดกลับบ้านเนี่ยเข็มขัดเส้นนี้เนี่ยมีความหมายกับรถเหล็กยังไงบ้างมีความหมายคือ1เป็นเกียรติสูงสุดของผมนะครับ
ที่ผมจะได้แชมป์แล้วก็ผมชนะระดับยอดมวยอย่างพี่โอสองนะครับก็คือเป็นเกียรติวัตรของค่าย PK ในชัยมวยไทยยิมด้วยครับเพราะตอนนี้คือยังไม่มีเข็มขัดของวันแชมเปี้ยนชิพแม้แต่เส้นเดียวครับถ้าผมทำได้คือเป็นอะไรที่เหนือความสำเร็จผมเยอะมากครับ One thing, the first thing is this is the base of my life. It's very mean to me a lot because in I can beat the legends and everyone accept him as a legend, as a bantamweight Muay Thai world champion. And if I can beat him, it's mean a lot to me. It's the best thing of my life. And then the secondly, and I always train in the gyms, PK Saenchai Muaythaigym, and then in our camp we don't have a one championship belt yet, and then I bring it to the gym so everyone will be happy, including my family and then also the gyms and my fans. Going into that, we got a question from Maren Jamo. How have you prepared for this fight? What specific skills did you work on? ไฟล์นี้ได้เตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็มีเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมไฟล์นี้นะครับก็ก่อนแรกคือเตรียมตัวมาประมาณ2เดือนกว่าครับซ้อมมาเรื่อยๆครับแต่ว่าลูกเกมบนเวทีอาวุธถนัดอาวุธอะไรก็คือต้องรอดูบนเวทีครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ I did prepare very well and heavily in the past 2 months ahead of the fight. And then I training every day non-stop. But I would like to keep the secret of my surprise. And then you guys will need to watch me and Nangho competing in the ring this Friday. You will see some surprise from me, of course. That's fair. Can't give too much away. We have one more question here from Fight Game Asia. How do you see yourself winning this fight? Do you think you can knock him out, or do you think it goes to a decision? คาดการไฟล์นี้หน่อยครับว่าจะจบลงยังไงบ้างคาดการนะครับก็คือต้องอยู่ที่ลูกเกมบนเวทีครับเพราะบางทีเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าต้องชนะนอกยกนี้ชนะคะแนนลูกเกมแบบไหนครับก็คืออยู่ที่ลูกเกมบนเวทีครับ Well, I wouldn't say like I can expect or predict this fight, but you will need to see in this fight as I think like Nangho is unpredictable fight. Like for example, if you focus on his kick, he will punch. If you focus on his punch, he will kick. So let's see. There will be some surprise, of course. Now, not to think ahead of this fight, but Nangho spoke about a potential interest in competing against Giorgio Petrosyan. Is there anyone else in one super series that Rodlek would like to test himself against, perhaps? เมื่อวานเรามีได้สัมภาษณ์น้องโอไปแล้วน้องโอก็บอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาอยากมาแข่งในรุ่นเฟเธอร์เวทกับ Giorgio Petrosyan ด้วยสำหรับรถเหล็กเนี่ยมีคู่แข่งคนอื่นๆในดวงใจไหมที่อยากจะแข่งด้วยในอนาคตครับก็นะครับพวกผมยังไม่มีครับเพราะผมไม่ค่อยรู้จักฝรั่งเท่าไหร่ครับถ้าเป็นรุ่น70ก็ที่เก่งๆก็อาจจะเป็นเปโตรเซียนครับแต่คนอื่นๆผมยังไม่ค่อยรู้ชื่อเท่าไหร่ครับก็เลยยังไม่รู้บางคนอาจจะเก่งอยู่ในใจแล้วแต่อาจจะไม่รู้ชื่อครับเพราะนั่นคือถ้าเป็นน้ำหนัก70ขึ้นไปเนี่ยบางทีผมอาจจะเสียเปรียบรูปร่างอยู่แล้วถูกไหมนะครับบางทีถ้าทำน้ำหนักได้อยากจะลดเวทลงมาให้เอาสัก 61.2 อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าน่าจะสนุกมากกว่านี้ครับWell, in fact, I don't have a name in mind yet. Actually, I feel like I can fight whoever, but one of them might be Petrosyan is quite a good athlete as well. But let's see. But I would love to move to a lower weight class and then just let's see because I think I cannot like move up to bigger weight class if like I get a chance to fit with athletes in the several different weight class and then Petrosyan might be a good one but anyway as I say like can be whoever in the future. Now the flyweight division is currently dominated by Rodtang, someone that Rodlek has experience competing against. That could be a big rematch potentially in the making if he moves down. Is that something he's interested in? ก็ตอนนี้เนี่ยในรุ่นมวยไทย Flyweight เนี่ยรถถังเป็นแชมป์อยู่
รถเหล็กมองว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยเราสามารถลดน้ำหนักเพื่อที่จะไปแข่งในรุ่นไฟเวทกับแบบรถถังอะไรอย่างนี้ได้บ้างไหมก็ในอนาคตน่าจะได้ครับคิดว่ามันไหมถ้าเกิดเรากับเขาเจอกันมันครับผมชอบเละอยู่แล้วผมคิดว่าน่าจะมันแล้วก็สนุกครับ Well it's possible I think because like my style and his style is quite the same so it's going to be a very very fun fight if I can compete with him in the future in the flyweight division One more question here. In your last bout against Kulabdam, you seem to have really found a rhythm, really putting your punching and kicking and the pressure, everything together. What was that change for you? What made you a better fighter moving into that bout? พูดถึงไฟที่ผ่านมากับกุหลาบดำนิดนึงคือรถถังเนี่ยทำได้ดีมากทั้งเตะทั้งต่อยแล้วก็เพิ่มความกดดันให้สร้างความกดดันให้กับกุหลาบดำเนี่ยคิดว่าอะไรทำให้เราเฮ้ยดีกว่าเขาในไฟนั้นอาจจะเป็นเพราะบางทีผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะบางทีการผ่านมวยกระดูกมวยเราน่าจะเหนือกว่าครับอาจจะทำให้จุดเด่นตรงนี้เหนือกว่าเพราะบางทีอาจจะเป็นเพราะทีต่อทีเราอาจจะแน่นกว่าหนักกว่าครับเราทนได้ครับแต่กดระดับบางทีอาจจะแบบยังไม่สามารถทนตรงนี้ได้ครับเพราะว่าผมคิดว่าที่จุดเด่นก็คืออาจจะเป็นเพราะกระดูกมวยครับ I think like the main reason it could be my experience because I think I have an experience than him in that fight and then my weapons also more aggressively What is the biggest lesson that you learned this year? บทเรียนที่ได้ในปีนี้ได้บทเรียนอะไรบ้างอะไรก็ได้ครับบทเรียนเกี่ยวกับการต่อยมวยนะครับหรืออะไรครับได้ครับแล้วหรือโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ยังไงก็ได้ได้เรียนรู้อะไรบ้างในปีนี้ก็ได้เรียนรู้ครับก็จะเป็นช่วงแบบโควิดแหละครับที่มันทำให้แบบหนึ่งก็คือการต่อยมวยอะไรมันก็ยากขึ้นนะครับกว่าจะผ่านโควิดมาช่วงนั้นก็คือก็หลายเดือนอยู่ครับอาจจะมีปัญหาตรงนี้นะครับที่ทำให้แบบวงการมวยอาจจะแบบการเคลื่อนไหวอะไรก็ลำบากครับไม่เหมือนทั่วๆไปครับครับ Well I would talk about during the COVID in this year because like as everyone knows that it's quite hard and then I am the Muay Thai athlete so I need to change my training routine so during that time everyone streets and then so do I but however like it's already passed and then I am here today this is what I have learned both mentally and physically Is there anything that he wants to say to his fans before his big fight? มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆไหมสำหรับศุกร์นี้ก็ศุกร์นี้นะฝาก FC นะครับค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็ของผมด้วยก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับจะเอาเข็มขัดไปประดับค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมให้ได้ครับI would like to say to all of the PK Saenchai Muaythaigym fan and then all of my fans that please watch my fight this Friday with Nangho and then I will take his belt back in Thailand. I am sure that I can win this fight. Thank you so much for your time, Rodlek. We wish you all the best this Friday night. ก็ขอบคุณมากครับโชคดีนะครับสำหรับวันศุกร์นี้ขอบคุณครับ